Kararag nga agpaay ti kalamidad iti pagilian. Man nakabalin a Diyos, kaasyan na kami, ngagkasapulan iti panalaknib mo. Taipaay mo kad ti talna, ken kapya ti panawen itang aldaw. Tapnon ilisi na kami, ti anyaman apegad, iti agdama akasasaad mi, iti daytoy di maumpot, a panagdududo, panaglayos, panagregkaay ti dagdaga. O Diyos, ipataw bukad, ta nailangitan at akulak mo. Tapnon masalakniban na kami, iti daytoy akalamidad. Ket iya dayo na kami, kadag iti di mapagpakadaan apasama. Apo mi a Diyos, indi ngam dagitoy nga asog mi, ket sikalaeng ti pagkamangan mi. Ngarud o Diyos, bigbigin mi, ada kami, ket nasusukir, ken managbasol nga adipen mo. Denggen na kami apo, kadag ito'y nga ununnoy mi, taammo mi, asika ket manangaasi a Diyos. Wen apo, irakop mo kad dagitan na imbelgan nga imam, tapnon masapuyot na kami iti anyaman a pagpeggadan. Denggen na kami kadi o Diyos, dagitoy anapasnek alwalo mi, itinagan ni Apo Jesus nga anak mo ken apo